Tadi. Ani mungkin Mamita Debbarma. Bahai tini bom hai ke serang phaijak. Ang to bekhabani serang phaijak tini ang parfum khane hnai. Thangnani raono to nang joto jajasno no bukha tongthrogui nang ngomsak jora phaikya. Tini bom hai tini ready dang phaijak bukha tongthori manan. Mane bekha tongthojak no ready nong phaijak tini gano jamna hnai. Angkai tini khe tam tam rok serang phaikya tangsa sagra sabai khanare jaman no. Angkai bahai manai tini nang kaplai udang no tini to round 15 ni bagui norok ni fighting nai khorang ni juddong nai angkai nang round 15 no thangai sora sogui ni bom hai matong Bekhale sogui na khane matongo. tini ke sap phainin logi wo Tini ke ko ani ama sok song phayong ta ani mangai song. doke